And hello! はい、こんにちは。本日もキークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。キー先生がおすすめするアートインストラクターをご紹介するエピソード5、5番目になります。Yeah, it's episode 5. Who is the last one? Well, the last one is not someone particularly that I've had the pleasure of meeting yet. Well, I came close to meeting him last year, but anyway, that's another story. Is Andreas Deja. はい、5人目としてご紹介させていただくのがアンドレアス・デハ先生であります。で、アンドレアス先生に直接習ったとかいうことはないんですけれども、ちょっと今までの4人の方とはその意味では違っておりますが、とってもいいことをいろいろ教えてくれる先生なのでご紹介したいと思います。So I think I mentioned earlier that Andreas was part of that new generation of animators that was supposed to replenish the vacuum of the old guard of the 9 old men and those guys who were retiring in the early 70s. で、前のトピックでもご紹介したんですけれども、70年代の初期に9 old men と言われているディズニーの初期から活躍していたアーティストたちが抜けた後に活躍したネクストジェネレーションの世代の人たちでありますの一人です。Yeah, so he was there, part of that new team again, like with Glenn Keane, Ron Husband, other people. I don't know if people know Randy Cartwright, Tim Burton was part of that team too. Well, but Andreas has been with he's been in the animation game for a very long time. I think he spent over 30 years over at Disney's. はい。で、そのネクストジェネレーション、全員の名前を挙げることはできないんですけれども、例えばグレン・キーン先生とかロン・ハズバンド先生、ランディ・カートランドかティム・バートンももしかしてそのうちの一人に数えていいのかなって思います。で、そのアニメーション、ディズニーアニメーションに参加する前は、アンドレアス・デーハはゲーム業界で働いてたということです。はい。So, aside from being a great animator, okay, Andreas really loves you can just tell from the way he speaks and his very vast knowledge of animation and of Disney history. He loves the legacy of Disney animation. はい、でもちろん素晴らしいアニメーターでもあるんですけれども、それと同時にアンドレアス先生はですね、ディズニーアニメーションに関してものすごい広い知識もいろんなことを知ってます。If I didn't say already, Andreas is most well known for animating some of the most famous and popular villains in the Disney history of animated movies. 彼はディズニー映画の中でももう一番有名なヴィラン、悪役のアニメーションをつけたことで知られています。例えば、for example, Scar in The Lion King. 例えばライオンキングのスカーもすごい悪い女ですね。はい。Gaston of Beauty and the Beast is one of the most famous ones. 美女と野獣のガストンもアンドレアス先生です。Jafar in Aladdin. アラジンのジャファ。Yeah. And actually, I think as a very, very cute and interesting contrast, I don't know if it was a deliberate challenge, but he animated Lilo and Stitch. だけど今の挙げた3人とはちょっと対照的で可愛らしいリロ&スティッチのリロも実はアンドレアス先生がアニメーションをつけています。Yeah. So the really great thing about Andreas is that he has his blog called Deja View. Or Deja Vu. I think the actual pronunciation of his name is Deja, but sometimes he just pronounces it Deja. And it's Andreas Deja at blogspot.com. はい。はい。で、今日この5人目としてアンドレアス先生をご紹介させていただくのが、もう素晴らしいブログを書いていらっしゃるので、どうしてもそのブログをね、紹介したいなと思っております。その名前がデハビューなんですけれども、デハのスペルが DEJA なので、別の読み方をするとデジャになりますね。
もしかしてこれデジャビューって読ませたくてやってるのかもしれないです。So there's just so many good things I could say about this this blog because number one, it's so informative because he has, first of all, from his own personal experience, he has so much expansive knowledge and just understanding about Disney history. A lot of inside stories in terms of how things how things happened or how things got produced in the old days at Disney's. He's really I think he's probably he probably deserves a PhD in Disney history actually. はい、このブログが一番おすすめのポイントとしては1番目がですね、もう情報がたくさん、もう幅広い情報が載ってるっていうことです。もうディズニーの歴史だとかこぼれ話だとか、もう本当に面白い話が満載でですね、博士号をあげたいなっていうぐらいです。Yeah, on his blog, Andreas has a lot of entries, of course, detailing about things that were animated during the shall I say the golden years of Disney. Oops, sorry about that. Let me expand that. Okay, there we go. Hi, and what else on there? Quite often he has he's posting a lot of original artwork from this golden years as well, and of course he's providing his own additional insights. In terms of like how these things were designed or how under what conditions that they were produced and made. はい。で、このブログいろんな作品からのアートワークが載ってます。ゴールデンイヤーズオブディズニーっていうもうディズニーの黄金時代っていうのもアニメーション素晴らしいアニメーションが生み出された時代があるんですけれども、その頃からのオリジナルのアートワークが見ることができます。そしてその中にですね、いた彼自身のコメントだったり裏話みたいなのが読めます。I think it could be argued that I think maybe Andreas is probably one of the biggest admirers of Milt Kahl. 自分の感想としてはおそらくですね、アンドレアスはミルト・カールのことをとっても尊敬してたんじゃないかと思ってます。And I heard he has an amazing collection of original artwork by Milt Kahl. でオリジナルのアートワーク、ミルト・カールが描いたアートワークのコレクターでもあるそうです。So actually, and really the great thing about his blog, I mean, well, first of all, there's 9 years of content on here. Okay, there's a lot of stuff here. It's gold actually. It's very very informative. このブログ9年前から書かれているのでものすごい情報量です。もう9年分の情報がねそこにぎっちり載ってますので、ぜひぜひ時間をかけて見てみてください。And the really generous thing that Andreas does is that he quite often he will post he'll post on his blog original drawings from the golden years of Disney. Quite often pencil tests, like the actual like frame by frame from the pencil tests from people like Milt Kahl or some of the other nine old men. でとっても面白いなって思うのが、このペンシルテストをですね、フレームごとにこう描いた絵、このパラパラってやると、パラパラ漫画みたいに動くペンシルテストって言われているドローイングがあるんですけれども、それが載っていたりします。So the really great thing about it is that because he's so generous to make them accessible, you can download them and then you can print them out and you can actually you can flip them yourself. もうすごく気前がいいなって思うのが、これ全部ダウンロードしてプリントすればそのパラパラ漫画自分で作ることができます。パラパラ漫画の小冊子ですね。Yeah, like this one. I'm sorry. I'm looking at this one right here because actually it's nice animation actually. This is a clip from. I'm sorry, I don't know the Japanese title, but there was an animated Disney film called
Ichabod Crane, and it was about the Sleepy Hollow and Ichabod Crane. It was a story of the headless horseman. I don't know if you know that story. Yes. Yeah. スリーピーホローっていうやつですね。は Right, い。right, right. からの一コマだそうです。With the no head guy and cut your head off. That guy. So 首なしのゴーストが出てくるちょっと怖いストーリーです。so, but he animated the character Brom Bones for Sleepy Hollow, and yeah, I mean this is just awesome. This is really awesome animation here by Mill Carl. We could see it here. で、そのスリーピーホローの一人の登場人物のアニメーションをミルト・カールが担当して、そのペンシルテストがここに載っています。So I mean and this is there's tons and tons of animated pages that are available on his website. Here stuff from Robin Hood. There's stuff there from from Sleeping Beauty, from Cinderella. Maybe almost just about everything I've seen on his website. I mean not completely, but of course like small clips. はい。で、例えばロビン・フッドだとか眠る森の美女だとかシンデレラだとか、有名な作品、ディズニークラシックの作品はほとんど探すと何かしらのかけらといいますか、ちょっとした情報ではあるんですね。もちろん全編にわたって細かくっていうことはないんですけれども、どこかしらのワンシーンを切り取って、この時にはこんな風にして作ったよとか、この時のペンシルテストがこうだったとか、この時の原画がこうだったというような情報が見つかります。See, the other good thing about Andreas's blog is that it's not completely all just Disney stuff, but it's also things that have inspired him. で、またもう一ついいところは、すべてがディズニーに関係してるよっていうことではなくて、アンドレアスが影響を受けたアーティストの紹介などもあります。So, sometimes, you can get a lot of inspiration from looking at the people that inspire the people who've inspired you. とてもこういうものを見るのって価値があると思ってて、誰かにインスパイアされた人とか、その誰かをインスパイアする人、あるいはその自分をインスパイアするアーティストみたいなものをね、いろいろこう見るっていうのはすごく刺激になると思います。So one of the people that Andreas admires the most is a German artist named Wilhelm M. Busch. I hope I'm pronouncing that correctly. Wilhelm M. Busch. で今ここに見せているんですけど、ウィルヘルム・ブッシュというこの、ドイツ人のアーティストがいるんですけれども、おそらくアンドレアスは彼にものすごく影響を受けてるんじゃないかなと思います。So William M. Busch was a German illustrator, and he had he's just an amazing flair in terms of his touch, in terms of doing these pen illustrations that were very graceful. And very, very elegant. このアーティストなんですけれども、ペン画を描くんですが、もうすごい素晴らしいと言いますか、ラインのタッチとかもいいなっていうふうに思って、キー先生も見てるということです。So you'll see a lot of William M. Busch's and some other artists that inspired Andreas Deja on his blog. The other thing I wanted to talk about also is he is also again I'd say he probably deserves a PhD in Disney history, and that applies I think doubly towards his knowledge about the Nine Old Men. で先ほどディズニーの歴史に関しての PhD も上げたいなって言ってますけれども、ナインオールドメンの研究に関してもすごく熱心にされていて、でそのことについても PhD を上げたいなって思ってます。その記述、ディズニーのヒストリーに関して、それから彼がインスピレーションを受けたアーティスト、そしてナインオールドメン、これもディズニーといえばディズニーなんですけれども、この歴史についても非常に細かく載ってます。So actually, Andreas penned this book here, which is
aptly titled the Nine Old Men. まあ、このそのもののタイトルなんですけど、Nine Old Men っていうタイトルの英語版しかないんですが、この書籍もアンドレアスが執筆してます。But it's a great book. In this book, he covers each one of the nine. Of course, we all know that the Nine Old Men were Walt Disney's top favorite animation directors. During Disney's golden years. でこのナインオールドメンっていうのは9人のなんて言うんでしょうね、ディズニーのゴールデンエイジを作った9人の偉人、ディズニーにとっての偉人の9名です。Yeah. So the great thing, of course, I mean, there are lots of reproductions of original drawings that that are in here, which is awesome, which is a great resource. フィルムには出ないんですけれども、そのプリプロダクション、準備段階で描いた絵もいっぱい載ってます。But obviously, because Andreas knows so much, he goes into depth about his understanding of how these particular scenes were animated, how they were planned, how some of the characters were designed for animation. でアンドレアスのすごくその深い知識を使ってどんな風にプランニングされたか、どんな風にアニメーションがつけられたか、そのキャラクターはどんな風にデザインされたかっていったことが各ページに書かれています。Yeah, I mean this is really great stuff. I mean I think this is a great book to have. And anybody that is interested in Disney history or really wants to have a great understanding about animation or how animation is developed, this is definitely a very good book to have. はい、ディズニーの歴史に興味がある人ももちろんですけれども、アニメーションというものがどんな風な歴史をたどって進化してきたかっていうことが知りたいなっていう方にもおすすめの一冊になってます。Yeah, so and it's one thing like to be just like a Disney fan and say, oh, I just like Disney because it's cute and stuff like that. But if you really want to have like a greater sense of understanding of design, really like look into how they did the planning, for all these films. Even though there's a Disney style, so to speak, that we all recognize, every Disney film looks very different because every story is completely different. はい、まあディズニーのファンだからとか可愛いからっていうことにももちろんこの本はいいかもしれないんですけれども、それよりもですね、デザインがどういうふうになされたのかとか、プランニングがどんなふうになされたのか、この映画はどういうふうに作られたのかっていうようなことを知るための資料としてとてもいいと思います。でディズニースタイルっていうのは確かにどこかにあるかもしれないんですけれども、一つ一つのストーリーは全然違ったメッセージを伝える違うストーリーなわけです。その一つ一つ全く違うストーリーを伝えるために一つ一つの映画にはそれなりの工夫とかデザインとかディスカッションとかがあって初めて生まれてくるもので、そういった裏側を知ることができます。Yeah, because when you really look at it and understand it, I mean it really can actually improve, your approach towards drawing or your approach towards designing things. そういったものから学び取ることで、皆さん自身のドローイングだったりデザインっていうものに対する取り組み方にいい影響があると思ってます。So, I heard, someone say, like animation is the one art form that actually uses every other art form that exists, which includes, yes, not just drawing, but also painting, composition, acting, to a certain degree, even sculpture, So, and on top of that, it's a science as well. So it's really truly I think one of the most amazing art forms that has been developed in recent years. That's just my personal feeling about it.
はい。で、アニメーションについての今の自分の考えなんだけれどもっていう前置きでなんですが、アニメーションっていうのは一つのアートフォームであるんですけれども、そのアートっていうのは他の全ての今この世の中に存在するアートを取り込んで出来上がっているものだと思います。例えばそれはドローイング、線画のスキルだったり、ペインティング、ブラシを使って描くような、面で描くような、色とかを使う工程ですね。それも入っていますし、構図だったり、アクティングだったり、それからもしかしてスカルプチャー、彫刻の要素も入っていると思います。そしてその上を全てをカバーする形でサイエンスが利用されています。そういったもの全てが一つのアニメーションという形に結合している。とっても素晴らしいアートだなって思って、キー先生すごくアニメーションが好きだし、それに関わっているという方ですね。My feeling. So, I was lucky to fall on this page. I'm not sure if you can see it very clearly. This section is for Milk Carl, and really, yeah, this is one of the really good examples, just in terms of like the range of design at Disney. On this one, sorry, on this page, this is a these are some stills from. Excuse me, sorry, let's double check. 今、はい、ご覧に入れているのがミルトカールのセクションなんですけれども、すごくいいところを見つけたなと思ってます。There was a Disney film called. Excuse me, it's the title is in Spanish. It's called Saludos Amigos. Saludos Amigos. こんにちはとお友達っていう感じのタイトルの映画、ちょっと後で調べてまた概要欄に入れときますね。サルートスアミーゴスっていう映画のワンシーンから持ってきたドローイングだそうです。これはとってもいいデザインの例だと思います。So on this one page, like there was a llama, a llama character in the story, which, yeah, it was highly stylized for comedic effect. So it was a very cartoonish looking llama. However, yes, there's a clear anatomy that it has for itself. As a cartoon character, but on that same rate, I'm sorry, that on this other page here, these are some stills from Bambi. Which, I mean, if you've watched Bambi and you see how they move and how they're designed more towards a realistic animal, a realistic deer, right? So we can actually see the real anatomy that's there, in terms of like where the hard edges would be, in terms of like where the bones would be sticking out, or like where the muscles, would be contracting or flexing, things like that. But that was done for a certain type of design effect for the film. Walt wanted a certain kind of realism for the film. So. そうですね。で、この見開きの2ページで、向こう側がラマと王様かなに登場するラマなんですけれども、もうそれはちょっと漫画調に崩した感じのラマなんですが、やっぱりアニメートするにあたっては、解剖学の骨格構造、筋肉構造も考えられている。だけど、やっぱりデザイン的には、コメディタッチな感じで崩されている。で、こちら側のページにあるのがバンビに登場するバンビなんですけれども、バンビの映画では、鹿は割とリアル寄りに登場してくる。ってなると、同じ解剖学に基づいたデザインでも、もっとですね、例えば骨があるところはエッジがかっちりしているとか、お肉があるところはもうちょっとソフトになっているとかですね、そういったところまでデザインに反映させているっていう形です。この同じ似たような動物であっても、こんな風にデザインの使い分け、方向性があるんだよっていうのが学べる見開きページだと思います。So really, if you really want to have a really good education about about the thought process in terms of design, you should look at the old Disney films and compare them.
yes, you can all recognize them as a Disney movie, but however, you can tell that they were designed for a different sense, a different atmosphere. So. Yeah. ですね。なので、ディズニー作品を見ることで、そのディズニー作品のファンであるっていう以上に、いろんなデザインプロセスを知ることができるっていうことを皆さんにもここでお話ししておきたいと思います。いろいろなストーリーを伝えます。それには違う感情が込められてるし、違う雰囲気を出さなくちゃいけないし、いろんなタイプのストーリーがあります。それにふさわしいデザインはこのようにして作られたっていうことがこの本にも書いてありますし、本がなくてもディズニーの一つ一つの映画を見るときにそんなようなことを、頭の中に置いて見てもらえると、なるほど、デザインというのはこういうふうなところに気を使ってこういうふうにしてるんだなっていうのが見えてくるかもしれないです。So, and well, again, back to Andreas. I mean, I think that's one of the things that he talks about a lot in this book, The Nine Old Men, and on his blog spot. はい、でそういったことがですね、アンドレアスのこの本でもそうですし、デジャビューですか、ブログの方にも繰り返し書かれてます。ですので、ぜひぜひディズニー作品からデザインのプロセスを学んでみたいなって思う方は、アンドレアスのブログをお読みになることをお勧めします。Right. So, well, I'll just leave it to you guys because there's a ton of stuff on there, and I think it speaks for itself. So, please go ahead, take a look at Andreas's blog, Deja Vu, excuse me, and if you can pick up his book, The Nine Old Men, it is definitely worth having. で、デジャビューどうぞご覧になってみてください。それからナインオールドメン、こちらもおすすめですので、手に取って見る機会があればぜひぜひ見てみてください。で、またその感想があればコメント欄にお寄せいただけると楽しいです。よろしくお願いします。Okay, I'll see you guys next time. はい、ではまた、次回のキークリエイティブスタジオオンラインでお待ちしております。ご覧いただきましてありがとうございました。Thank you. All right. さよなら。See you next time.